Dek harato mangko den jauh anak taraso tawang den tampu ucapan nande nai hadang itu nasib si anak dagang adik sayang tolong dengarkanlah suratan di tanggung badan matahari nandenai hadang kan barang tua tak mungkin den babi dua mangko badayu najale jota pian dan duduk bau bamanu najale jo para saya usaha dia jadikan baban ala jodoh jo suratan aye matu lai rentan intoka dia salah kunci babi.